Nag-aandam na po kita iton third set. Thank you, thank you po iton kuan. Iton GCash ni Ma'am Dinalyn. Ma'am Dinalyn, happy birthday. Magkaroon na yung GCash. Parang paniod ko kuno. Kanay iton. Oo. An kanay. Ah, naka-pink? Jan Jan, score, please. Kuan, labaw na, daog an ko, ano, ginpara kasi nira, mga bastos. 46 viewers! Ginpara. Oh, 25-19, 25-19. Labaw. Yana naman is kuan na. Final set, judgment time. In volleyball girls, hain? Waray naman nira, taktak naman. Oh. Serving number 10, number 6 from Eastern Samar. An ira first game, diri siya taktak? Eh! Nag-start na po iton aton third and final set. Thank you, Sir Judy. Oh my God! Hulog! All one. Bantay na, bantay! Ato na, kalma. Eh. Aroy! Score, 2-1. In favor of Eastern Samar. Nice! Maninuluri, abak ka! Parang hindi kasi net, kasi Score, 3-1 in favor of Eastern Samar. Klaro la, ha? Sugad. Nice! Eh! Di kasi may ako. Bakla ka talaga, Kulawan. Hulsa pa, hulsa. Oo. O, diri, para sumapnot. Score po naton is 4-1 in favor of Eastern Samar. Back to the ball game. Still serving. Shoutout kan Gian Son. Nice serve. Ay! Play, play. Play, play. Ang titinama, eh. 4-2. Ay, naghihiring. Drop, play. Number 3 from Leyte. Ito na, kalma. Receive, receive! Mananulay, Agi! Buhat dayon! Wala na, 4-3. Diretso na, diretso, diretso! Still serving. Lasay! Ah! Maninulay din nagbabaon! Klaro la, ha? Serving number 5, Mister Samar. Nice. Hey! Diretso na, ha, usa. 5-4 in favor of Eastern Samar. 5-6. Serving. Number 4. Oh, 6. 4-5 all. All 5. Oh, 5. Go. Sus, in, in. Serving for Eastern Samar, number 9. Woo, Charles! Ano ini? 4-4 Leyte. 6 all. Bantay na, bantay. Hulog ito na, hulog. Oh! Wag mo ito tinama. Bolera. 7-6. So, serving number 5. Nice. In. Naatot back row. Can I serve? Iklaro la, ha. In! Serving for Eastern Samar, number 3. Mister? Ay, kapag usa, ah. Oh my God! All in. Play, play, diretso na, diretso. Nice. 9-8. Score 9-8 in favor of Eastern Samar. Iklaro la, ha, Bustamante. Favor of Eastern Samar. Serving, number 2. Nice. Serving. Ah! 4. Ibagyo. Time out. Ah. Eastern Samar. 10-9. Amo ngani ito Jennifer Maculbo. 10-9, labaw na iton Leyte. Adi man. Klaro lahat, ikalma la, kalma. We have number 6, Ethan Saban. Butnga, butnga. Out. Last four. So serving on the net, we have number 6, Ethan Saban. Nice! 12. Score, 12-10. In favor of Eastern Samar. Ata? 12. Aray! Klaro gad! Score. 12-11 in favor of Eastern Samar. Serving for Leyte, we have number 2. Oh my God! Serving eight. Bantay gad kamo! Pareho, play, play. So, serving number 2. Free ball. Oh! Maninulay nga nagkukuan man ini. Last two. End time. Game four. Score we have 13. Kaya change ko. 12. Kay kuan, 25 man. Leyte. Oh, 25 na? May load ka daw nga di. Mapakuan ako. Again, we would like to thank Agi change court. 13-12 in favor of Leyte. Especially to Honorable Nelson. 12-13. Honorable Nelson, the barangay captain of 12-13. Amo ngani, ma'am, salat labaw. Receive! Bantay na! Nice double. Rotation error. Pareho. Point for Eastern Samar, we have a wrong server. A position error. Aray! Oh! Tagi, tagi. Na! Tsaka taliwawan. Rally kasi yun. Laban, laban. Sige na, bantay na. Waray haloyo. Bro! Eh! Ang pangalas. With volleyball girls, ano gihapon? Laban, laban. Score, 14-15, ano? O, 13-15. 15-13. We would like to inform the coaches who will have to be at, the players should be at the substitution area during substitution. In! Klaro ha, Wawan. Klaro la. Klaro la, please. Score 5-4, 6-4. 15, 16 pa na ada. 15, 14. 5-4 in favor of Leyte. Salat lang ba? Set, set, set. Nice! Grab! Okay. All, all. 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 Utok ha, utok, utok. Serve, serve. Serve na kay mag-kukuan. In. Oh. Outside. Serving. For Leyte, we have number 4. Miscommunication there between number 3 and number 8. Okay. Still serving, number 4 for Leyte. Jose. Oh! Ah! Time out. Time out, Eastern Samar. Score, we have 15-18 in favor of Leyte. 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 Hala. Point for Eastern Samar. The ball is down. Serving for Eastern Samar, we have number 9. Relax la, ha. Ano? Nakukuha kasi ako. Serving. Number 9, Eastern Samar. Hala. Set ball. Four. Hinaya la. 18 all. Still serving number 9. Service ace. Set ball. Agi, ano ba ini? Score, all 19. 19, di ba? Tan. Still serving number 9. All 19. Eastern Samar. Scoreboard. Nagtitinanga, kuya. Nagtitinanga. 19 all. Serving number 5 for Leyte. 19 all. Hala. Score for Leyte. 20-19. Score, 20-19 in favor of Leyte. Number 5. So wait for play. Antenna. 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 Yes. Outside. Go beyond the antenna. Tara na. Kalma la, Housie. Serving for Eastern Samar. Oo. Number 3. Three ball, three ball. Set, set. Sus! Woo! Another is over. Apa! Eh! Maninulay maluya man ini. Agi. Kung ginhapak na la, dapat ginhapak mo na la. Bakla man ito. Guys, adi po kami nagkikita iton volleyball, pero kan Milord yung kikinitaan iba. Mga kipi boy. Set. Another over from Mr. Samar. Over again. Set, set, set. Go, Bagyo! Puta, Bagyo na ako pa. Eh! Over and strike. Ato na. Okay. Best friend. Hi, Beshi. Iklaro la ha, kay kuan na iton. Two. Aray! Play, play, play. Laban, laban. Serving for Leyte, we have number 1. 22-21. Our receive. Eh! 22 all. Iklaro la ha, iklaro la kay last uhot score. Iklaro la. 22 all, 22 all. Ikalma la, ikalma. Score, 22 all. Go, Charles! Nice! Diri la kay makaon score. Nape-pressure kami. Score 23-22 in favor of Eastern Samar. Last two, last three. Iklaro la. Serving still, we have number 6. Free ball, free ball. Set. Set, Wawan. Oh! Goes down. Score for Leyte. Okay. 23 all. Last two all. Serving, we have number 2 for Leyte. Dribble. Out! Yes! Last one! Last one! Ow! Putang ina. Last one! Ikalma! Ikalma! Hey, kalma! Game point for Hoy, patay la! Go! Ah! Daog! Ah! Nice! Ang defending champion na Daog na! We would like to inform the coaches to follow the protocol. Proud parent! Pwede na McDo! McDo! Thank you, Lord! Ma'am! Kinakabahan talaga. For third. Daog po kita! Mauli ba ako? Siguro, extended na naman. Ano ba?